Билигин биһиэхэ Аллаҥаа массасыахпытыгар түөрт буолан үлэлииллэр. Технологым, мастер-лабораным уонна икки оператор уолаттардаахпын. Биһиги массасыахпыт бу Аллаҥаа массасыаҕа Татыйыына фирма иһинэн үлэлиир. 2015 16 сылтан саҕалаан бу билигин билиҥҥээҥҥэ диэри Аллаҥаа нэһилиэгиттэн тутан үүтү переработкалыыллар. Билигин Ил Тосхол производственнай кооператив быйылгыттан аҕалаан үүтү элбээн, 120 ыанарын ахтанан үүппүт өссө элбээтэ уонна кыһыннары буоланнан бу кыһыннары көрөргө курдук Күн аайы биирдии тонна үүтү аҕаламмыт, обработкалаан, продукция оҥороммут нэһилиэнньэҕэ Сунтаарга, Ньурбаҕа уонна Миирнэйгэ ыытан атыылыы олоробут. Инна фирмэһинэн билигин ити производственнай кооператив Ил Тосхол күн аайы үүтэ элбии турар. Инникинэн быйыл айыҥҥыттан саҕалаан, уонна эһиилгиттэн саҕалаан дьэ үүппүт элбээтэҕинэ, кумусалсыахпыт арыый кыаммат буолар буолуо. Иннэ эбээстээн Нина Прокопьевна толкуйунан Сунтаарга аҥа молотозавод тутаары үлэ ыытааччыбыт. Онтубут күҥҥэ үс тоннаны оҥорон, продукция оҥорон атыыга таһаарабыт. Упаковщик турар. Манна буоллаҕына йогурт, суор, кефир уонна үүт упаковкаланар. Билигин пока оҥоһуллубакка турар. Үүппүт оргиэлигэр холбообокко турабыт. Бу маны хаманнык угабыт. Мантыкайа манна кэлэн паайкаланар. Хаманнык уонна бу йогуртпут манна уурабыт. Оччоҕо үөһээтин сабар маннык. Маннык кэлэр. Бу маннык теманна үүт, кефир барыктаах. Үүппүт иһити улахан литровай. Никифорова Оксана Леонидовна диэммин. Бу Аксу тэрилтэтигэр үлэлээбитим сэттэ сылыгар барда. Мастер-лабораммын. Мин буоллаҕына бастаан дьонтон үүтү тутабын. Ман бу ыйааһыҥҥа ыйаан бараммын бу, бу клевергэ анаалыстыыбын. Манна буоллаҕына жирин, белогун, плотнаһын, суоматын уонна водаатын бэбиэркэлиибит. Сөп, онтон буола бу тэтэрээттэригэр маннык күн аайы киллэрэн илии баттатан тутан иһэбит. Уонна сразу үүттэрин буоллаҕына бу емкоска аҕалан куталлар. Бу емкоска. Онтон бу емкостан бу иһиттэргэ барыахтаах. Насоһунан, фильтрациянан. Сергей Александр Григорьевич диэммин. Манна операторын үлэлиир. Үлэлээбитим икки аҥаарый буолла. Примерно ити үүт эттилэр дии. Курдук манна үүт киирэр. Үүт киирэн баран ол насоскун таҥаппабын. Насоскун уйаппан бараммын талаангалар хайалыахпан бараммын манна хайалыыбын. Туох баар киирэн баран таһаарабын. Таһааран бараммын сразу хатаанын бараммын үүппүн олуттарабын уже олгутарбын. Онтон маннаан үүтү кутан бараммын молоко кэлэр, ол кэлбитин кэннэ кутуохтаах үүппэр кутабыт үүппүт. Онтон кутан бараммын оргутабыт. Аҕыһан градуска дылы. Потом икки эрин оргутабыт, эрийэхтээх үүппүт. Кутан бараммын Талаангабын таптаан хайаан бараммын уже оператор барбарар. Оператор барбарбынан кутуллар биир өттүнэн, биир өттүнэн буоллаҕына абыраат кутуллар. Абырааттан ол онно барар, ол объекка, манна манна барар. Уже мантыктар хуйа мэтэн диэххабын. Уонна творог күрдүүрдэбит. Ол бэлэм буоллаҕына, биир өттүгэр абыраатын туруор. Абыраатын оргутан бараммын кефир буолар уонна йогурт буолар.